Shóngshàì we vnvm vchvng rìé, kàngpè mòngkà ra dèyaq gø taqlv́m wàí wa nø vrìngìe. Mòngkà ang dvtí nø shvrúng gønpaqí dvzøm we, mø̀í nø shvrúng gønpaqí noq we wa we kà vgo íe. Dèni dèyaq neí yv́ngshì pv̀n mvyv́ngshì rì vl we í dv́ngte shvngbe nø Yehowa Gvrayí pv́n mv́n yà ngà rì wa íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut nvng 2 tut taq v̄le. Gvrayí màpv́n màmv́nshaq nø pà tiq pv̀n gø màvl wa lòng angò shànshér mòngkàí vsvng rì kaq chaqdvp dètáì shá dèzá rì we íe. Gvrayí pv́n yà ngà we nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru taq gø dvgá shànshér mòngkà bungrì taq gø gvzá vrūshaq v̄le. Yehowa Gvrayí jø̀ngjǿng pv́n mv́n yà ngà we dang vsvngí yà ngì rì wàò rì dang kèní kàshvbóng cvkse yv̀nglv́m wàí. Nøngmaq shagóng dvkøqshì rà nø v̀llv́m rà chø̀m tø̀ngnø rì nø vsvngí nøt taq kèní dvda mò, neí yà ngò, nø tní dvda mò nø shǿngrì, tvwa kamrì, vwàrì, dvrè angpv̀npv̀nrì dvkø̀ mò nø vbā rvyang taq chø̀mpøt láò nø wàò we íe. Tiqní nø tiqní chø̀m wàlv́m chø̀mlv́mrì rà we dvrèrì dvkǿm ma nò nø chø̀m angchø̀m tiqchø̀m wá dv́ng bǿò høqshaq dvzaqshì we íe. Vdè vsvng rì gø wá dv́ng bǿò kvt nø vdè rvp nø nv̀mgáng we shø̄zaq we nvng nv̀mbø̀ng wa we rì kèní wechø̀m dòng taq máshì nø dvkøqshì nø v́l lúnshì we íe. Yayv́ngø dvdvmlv́m nø chø̀m wechø̀m svng vsvng tiq gǿí vsvng tiq mvdòí ni mvwàò màvra ngò kèní nø rvgaq vdv́m wezàng taq chø̀m wa nø angcé nǿng mø̀í nìnø angyá nǿng vle ra nìgø chø̀m wechø̀m nø ang wawa vl long we mø̀í vpo ra we vl long we màvl. Chø̀m wá lànglì vsvng tiq gǿí tiq mvdòí dvzaqshì nø wà lú ngò kvt wawa neí yv̀nglv́m chø̀m vsvng v̀llv́m chø̀m wa nø vl long we íe. Welòng padø neí yv́ngshì rì mvyv́ngshì rì gø v́mlv́m aqlv́m v́lrà shvngbe vyúng kvn yv̀ng shǿngshí rì angpv̀npv̀n zømwàng nìnà rì vsvngí ri mò we nìnà rì shaq vhéshì nø cúnshì pv̀n shvngbe nø pv́n mv́n yà ngà pè Gvray Yehowaí mv́n yà ngà we svng ang mòngkà kèní nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru 1 tut nvng 2 tut vdóngø 6 nií kø̀mzøp dø pv́n mv́n yà ngà we cvkse dvta nòe. Shvngbe mv́n dv́ng bǿà kvt gvzà shvla nø vnvp nø ngø̀r we svng gø kø̀mzøpmá mì we shvngbe mvdv̀mø Gvray angí shvmán shvdø ngò nø shvngøt ni wa nìnø ang narshì yà ngì we íe. Yayv́ng nv̀mbat shvngøt nø kø̀mzøpmá mì wa we cvkse nv̀mbat íe. Gvrayí lá ngò we nv̀mbat gø íe wae. Wervtnø yalòng kèní nøngmaqí dvdvmlv́m nø vsvng cv́ngzàcè kèní kut wa í dv́ngte vl dv́ngte shvngbe svng pv́n mv́nshú wáāshú cúnshì dvzv́rshú angkàng pè nø Yehowa Gvray íe. Kolose 1 tut 15, 16 taqø Vkàng Yesu Kristu nø vl dv́ngte ang taqkèní ang dvpvt ni mv́n yà ngà wae. Vl we í dv́ngte shvngbe mvdv̀m vpǿ dø angò mv̀rshv̀m nvng vbóng vmvt dø èmv́n yv̀ngshà we vsvng gø a lìe. Mvrà vdòng vjámshà nìgø angí èchv́ng daqshà. Dvciq lvpat vmv́ngv́mshà yv́ng kèní gø Yehowa Gvrayò kàngé we shv̀mná høpnøt kèní gø shèlut bǿshà. nø èchv́ng bǿshà. Tv́n dvgá yaq taq nø ngǿlv́m yòrlv́m màvl we shøtshú móngdàn svng lùlv́m rvt dègǿaì we mòngkà kèní yv́ng lú nìe. Wedø í rvtnø Yehowa Gvray pè svng nøngmaq nø gvzá oqà wá ràe, vpǿ svre ràe. Nøngmaq nø Gvray ang kà svng màyvpshì dø tā nø cv́n dvzaqshì ràì we íe. Ang nø mvnuq lv̀ngpv̄ng gùnlv́m màvl, dvciq lvpat ang vdè tiq Gvray wa vl pè íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 1 tut 1 ciq, Hebru 13 tut 8 ciq, Dvtan 1 tut 17 ciq nvng 18 ciq, yarì mòngkà ciq gø taqø gø shvkse dvta nòe. Darì dvgvp Yehowa Gvrayí Israel dvcì vshuq wur kèní chv́nglv́m rvt dvzá rò ke Moshi svng Yehowa Gvray bø̀ng dvdv̀m rǿnlv́m rvt shø̀n yà ngà. Búngá mì kàru 3 tut 13, 14 yv́ngø dvtan yà ngà we v̄le. Ngà nø í dv̀ng wa pè ǿngàe, ngà ǿngàe wae. Vrá nàí Israel rì svng yadø èa lò, yadø èshø̀ nò gø wa nø laq mòe. Ngà ǿngà è wa pèí namaq yv́ng svng dèzv́r we íe. Èa lò vl yà ngà. Vpè Yehowa Gvrayò ang bø̀ng nø kagǿí gø mvsháò, ang svng shøqò, má nò vsvng má nò we Gvray dvgá dø Gvray màvl. Wervtnø ang bø̀ng nø gvzá shanshér pè íe. Ang mvdv̀m taq kèní dvgá dvmø̀ dvgá Gvray màvl. Ang tiq pè wa vháng vtvng pè nv̀mlat wa nø shø̀nlv́m màvl, wa døng wàli ciqciq vl pè Gvray íe. Dènila Kristu rvcv́ngcè rìí ká mì nø noqì we Gvray nø nv̀mlat angni angyaq màvl mvpá nò dvgvp kèní vl pè Gvray kaq noqì we pv́nmv́n dvmø̀ íe. Dvgá wv́ngzà rìí kv́m nø noqò we Gvray rì nø Gvray mø̀í nìgø Gvray wa tǿò goò nø noqò rì nø nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru 6 tut 9 ciq kèní 22 ciq vdóngø vrū yà ngà we Nowa wa pè lvpat taqø jìtvnv̀m dvzø̀r bǿà mèpvng wepè Nowa bàn kèní zvr daqì we vsvng rì rvgaq tø̀m rvgaq rì kaq noq aqnà yv́ng kèní pv́ngshì ráì we noqngø̀m rì wawa íe. Werì nø rvgaq tø̀m kèní bung lú ngì we rvgaq tø̀mò noqngø̀mlv́m rì vsvng rìò angkung angkàng rì maq lvpat kèní tóng laqyà ku cv̀naq nà we noqaq nà we rì íe. Gvray mø̀í wa lòng Gvray mòngkà kèní chaqdvp nøngmaq svng shá dèzá rìe. Wervtnø nøngmaq Gvray Yehowa kaq noqshàì rì ká mì rì nø angké mvdø̀ng pè svng noqì we íe. Dvgá rì nvng màbóng wa lòng shá ràe. Wervt pv́nmv́n pè angò dvgùng svng vchàng we shvring vpǿ we noqngø̀m we kèní Gvray mòngkà taq shvngøt dvzit dø dvzømshì rà we íe. Wervt vdè nøt mvcø̀n nvrø̀m pvlàcè dvdv̀m nøt shvngbe ang svng màná dø vpǿ svre ràe, noq ràe. Gvray nø jø̀ngjǿng nøngmaqò Gvray mvdø̀ng íe. Wervt ang svng dvzøm dvzi wa nø ang kaq svng vpǿ ràe wa lòng dvdv̀m rǿnlv́m rvt mòngkà kèní vrì ngì we íe. Yayv́ng na ròe shvngbe Gvray mòngkà ìshøt laq tuq daq.